Oke, saya akan mencoba menambahkan klakson yang tadinya satu, saya menambahkan jadi 2 dengan tambahan relay kaki 4. Oke, gimana cara pemasangannya, dan kita akan coba untuk pasang di seri motor NMAX ini. Ikuti terus. Oke. Halo sobat YouTube, kali ini saya mencoba untuk menambahkan klakson ini tambahan. Tadi awal cuma 1, saya menambah 1 ya kan, harus dengan bantuan relay berkaki 4. Oke, yang transparan nih. Ini untuk pemasangan di angka 30 ini langsung ke aki ya, atau listrik kaki. Nah, untuk nomor 86 ini saya pasang di kabel positif klakson warna merah ya. Untuk 85-nya ini saya pasang di kabel klakson negatif warna coklat. Nah, untuk nomor 87 saya langsung pasang di kabel klakson positif. Oke, ini kabel putih. Nih, pasangannya seperti ini nih, kabel putih, kabel hitam. Nah, untuk kabel negatifnya di hitam dia. Saya tambahkan kabel massa ini. Oke, kabel massa. Saya jepit langsung di sini untuk percobaan ya, belum saya pasang tempat aslinya. Dan jangan lupa untuk menambah sikring biar tidak terjadi konsleting secara langsung. Saya masih belum saya pasang tempat sikringnya, masih saya pasang biasa. Tapi usahakan untuk nomor sikringnya ini di angka 20 sampai 30 supaya tidak terlalu rentan. Oke. Dan kita coba untuk suaranya ya. Oke, cukup bagus ya. Saya tempatkan di satu sisi di sini, bukannya di kanan kiri ya, karena soalnya slot juga di sini buat pegangan, nggak ada kanan kiri. Tempat raman dan terindah mungkin ya, bukan di sini ya. Di sini mungkin kurang nih, kalau di sini oke, cukup sekian. Untuk ini saya kasih pengaman ya, supaya tidak terjadi konsleting yang hal yang tidak diinginkan. Oke, sekarang kita tinggal pasang kembali.